Nunatsinni angallanneq matuneqartussanngorpoq. Nunattami avataaniit nunattalu avataanut aamma nunatta iluani angallanneq tallimanngorpat matuneqassaaq. Tamatumalu saniatigut atuarfiit ataasinngorpamiit matuneqarallartussanngorput. Marlunngornermi Qanorooq. Ullumikkut aamma coronavirusimut killiffik pillugu sammisaqangaatsiassaagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuit katillugit 31 nualluummi coronavirusimik tunillatsissimanerlutik misissugaapput. Taakkunani 22 tunillanneqarsimanerinik ersiuteqanngitsut misissuinerit inernerisa ullumi takutippaat. Nunarput ataatsimut isigalugu inuk ataasiinaagallartoq coronavirusimik tunillatsippoq. Inuit tunillatsissimanermut misissugaasut allat katillugit maannamut 31-upput. Taakkunani misissugaasuni 22 tunillatsissimanerinik ersiuteqanngillat. Taama Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik KNR-imut ullumi paasissutissiivoq. Nunatta nakorsaanera naapertorlugu nappaammik tunillatsissimanermik misissuinerit kommunini ukunani Danmarkimut nassiussisoqarpoq. Avannaata Kommunia, Qeqqata Kommunia, Kommune Qeqertalik kiisalu Kommuneqarfik Sermersooq. Coronavirusimik tunillatsissimasinnaanermut misissorneqartuni 31-usuni inuit qulingiluat suli akissutissarsineqanngillat. Nunatsinni angallanneq mattunneqartussanngorpoq. Nunattami avataaniit avataanut nunattalu iluani angallannerit tamarmik tallimanngorpat unnuap qeqqaniit unitsinneqassapput. Taassuma saniatigut meeqqat atuarfii aamma ataasinngorpamiit ullut 14-it matuneqassallutik. Taama Naalakkersuisut siulittaasuat tusagassiortunik katersortitsinermi nalunaarpoq. Siullermik tamassi tikilluaritsi. Nualluut coronavirus akiorniarlugu sukaterinerit sakkortuut Kim Kielsenip nalunaaqutaq pingasunut saqqummiuppai. Timmisartukkut angallassinerit tallimanngorpamiit unnuap qeqqanut, tassa nunatsinniit nunatsinnut matissapput tamaasa. Tassa nunatta avataanit avataanut nunattalu iluani angallannerit matuneqassapput. Pinartumilli angallassassat kisimik soorlu peruluttut napparsimasut coronavirusimillu misiliutit angallanneqarsinnaasassapput. Taavali soorunami arlaannik pinartunik pisoqassappat taava periarfissaq ammassooq. Tassami ukua misissuinerit allallu taakkua tappavunga apuussorneqartarnissaat aqqutissat piareersarneqareerput. Tassa imaappoq Islandikkoorlugit ingerlanneqartussaassapput. Angallannerit unitsinneqarnerisa kingunerisaanik nunatsinneersut nunani allaniittut Kalaallit Nunaannukarsinnaajunnaarallassapput. Tassa oqaatigereersuara. Tassa uani massakkut nunatsinni taamatut aalajangernerput aamma taanna kinguneqarpoq tassa ilai tikinngitsoortut. Taamaattorli pingaarutilimmik atorfeqarpata peqqinnissaqarfimmut tunngatillugu imaluunniit allani tamakkua nalilersuutit assigiinngitsut nalilersorneqartussaassapput. Nunanit allaniillu tikittut ulluni 14-ini angerlarsimaannartarnissaat sakkortuumik inassutigalugu arlaleriarluni oqaatigaa. Innersuussutit pisortaninngaanniit innersuussutigineqartut maleqqullugit ullut 14-it angerlarsimaqqullugit taanna piumasaqaarput. Imminuinnaq eqqarsaatigisinnaanngillat, inuiaqatigiit aamma eqqarsaatigisariaqarpaat, taanna pingaartutut oqaatigissallugu maanngaanniit taavara. Angallannernut tunngatillugu sukaterinerit saniatigut meeqqat atuarfiit tamarmik ataasinngorpamiit ulluni 14-ini matuneqarallassapput. Angajoqqaat atuartuutillit ernummanerat eqqarsaatersuutigalugu taamaaleerpugut. Meeqqeriviilli matuneqarnissaat suli aalajangiiffigineqanngilaq. Taamaattorli massakkumut meeqqerivinnut tunngassuteqartut taakkua isummerfigineqanngillat, kisianni partiit siuttui tassani aamma oqaloqatigiinnissaminnik piareersimapput. Nappaat sukkasoorujussuarmik tuniluussinnaammat maleruagassat ima sakkortutigisumik sukaterneqarsinnaapput allaat illoqarfiit nunaqarfiillu matuneqarnissaat pisariaqalersinnaalluni. Allaat illoqarfik nunaqarfillu matuneqarsinnaanissaa taanna oqariartuutigineqarpoq. Aamma tamanna ilalerneqarpoq partiit siuttuini. Naggataatigut oqaatigerusuppara tassa soorunami unnuit tamaasa maani nunatsinnit innuttaasut eqqarsaatigisaqaakka. Ulloq unnuarli eqqarsaatigisaqaakka ajunngitsumik kissaallugit aamma neriuuteqarlunga eqqugaannginnissarsi taanna qinnutigiuarpara. Angerlannermut tunngatillugu Kim Kielsenip ilanngullugu oqaatigeqqippaa pajuttuinerit ingerlatiinnarneqassammata innuttaasut pisiniarujussuartariaqannginnerarpai. Angajoqqaallu atuartuutillit sulisariaqavissortut soorlu peqqinnissaqarfimmi, politiini oqartussanilu allani sulisut meeraat suli atuarsinnaassasut Kim Kielsenip ilanngullugu aamma oqaatigaa. Air Greenlandip angalanissaraluit mattussinerup kingorna pisussat taamaatillugit nalunaarpoq. Piffissamilu marsip 20-aniit aprilip pingajuata tungaanut angalasussaraluit bilitsimik akiliutigisaat utertinneqassasut aamma ilanngullugu nalunaarutigaat. Disko Linep aamma mattussinerup nalaani angalanissani taamaatippai. Angalasussaraluillu bilitsi angalasinnaalertoqarnissaanut nuutsinneqarsinnaasut imaluunniit bilitsimut akiliutigineqarsimasut utertinneqarsinnaasut Disko Line paasissutissiivoq. Nunatsinnut takornariartussaagaluit coronavirus pissutaalluni taamaatitsisut amerlammata Qeqqata Kommuniani takornarialerisunut eqquinerluppoq. Qeqqata Kommuniani takornarialerinermi sulisut 55-it suliassaqanngimmata angerlartiinnarneqartariaqarsimapput. Pissutsillu taamaaginnassappata marloriaatinngoriaannaallutik. Suliffeqarfiit arlaqartut akiliisinnaajunnaarnissartik annilaangassutigilereermassuk Naalakkersuisut aningaasatigut ikiorsiissuteqarnissaat Arctic Circle Businessimiit noqqaassutigineqarpoq. Ukiup imaalineraani ingammik Maniitsup eqqaanut sisorariat ikigisassaaneq ajoraluartut massakkut sisorariartuerussimavoq. Vi er ramt på den måde, at Ima eqqugaavugut ingammik takornarialerinermik inuussutissarsiortut taamaatitsiinnarnerpassuarnik eqqugaapput. Qeqqata Kommuniani namminersortut Arctic Circle Businessimut ilaasortat 14-it apersorneqarneranni takornariartussaagaluit taamaatitsiinnarsimasut pissutaallutik ulloq manna tikillugu 11 millioner koruunit annaanneqarsimasut Arctic Circle Businessip pisortaa oqarpoq. Pissutsillu taamaanerat sivitsussappat annaasassat millionerpassuanngoriaannaasut ilimagineqarpoq. Hvis coronavirusen den fortsætter, så har vi et Coronavirusertoqaannassappat takornarialerinerup iluani 70 millionit koruunit sinnerlugit annaasaqaataasinnaapput. Tassanilu ilaatigut Maniitsup eqqaanit heliskiingimik taallugu angallassisartut eqqugaanerpaanut ilaallutik. Takornariaqanngimmallu aamma Qeqqata Kommuniani takornarialerinerup iluani suleqataasartut 55-it maannamut angerlartiinnartariaqarsimapput. Allerede nu er der 55 personer, som Maannamut 55-it suliunnaarsinneqareersimapput, imaluunniit akissarsiaqartinneqaratik angerlartiinnarneqarput. Coronavirusertoqaannassappat taakkua marloriaatinngoriaannaapput, tassa 110-nik amerlassuseqalerlutik. Tamannalu Qeqqata Kommuniani namminersortunut ernumalersitsivor. Folk er frustrerede, folk er bekymrede og bange for, hvad Inuit toqqissisimanngillat, ernumapput, siunissamilu qanoq pinissartik annilaangassutigaat. Arlaannik ikiorsiisoqanngippat suliffeqarfiit ilaasa akiliisinnaajunnaarnissartik ernumassutigaat. Coronavirus pissutaalluni suliffeqarfiit aningaasatigut ajornartoorluinnalersimasut arlaatigut ikiorserneqarsinnaanissaat Naalakkersuisut Sulisitsisullu oqaluuseralagu aallartissimagaat Sulisitsisuniit Erik Holmsgaard KNR-imut ilisimatitsivoq. Qanorpiarli aaqqiissuteqartoqassanersoq suli oqaluuserineqarsimanngilaq. suliffeqarfiit akileraanngikkallarsinnaanerat Arctic Circle Businessimiit aqqutissaasorineqarpoq. Det vi gerne vil opfordre Naalakkersuisut. Naalakkersuisut ikiorsiissuteqarnissaannik kaammattorusuppagut, soorlu qaammatini pingasuni ukiulluunniit affaani suliffeqarfiit akileraanngikkallarnissaannik, tassa Kalaallit Nunaata coronavirusimi eqqugaaqanerata nalaani. Ilaatigut tamanna kissaatigaarput. Coronavirusip atuunnerata kingunerisaanik suliffeqarfiit aningaasatigut annaasaqarsimasut qanoq ikiorserneqarsinnaanersut Naalakkersuisut sulisitsisut peqatigalugit sapaatip akunnera una naalerpat aalajangiiffigisinnaassagaat Sulisitsisuniit ilimagineqarpoq. Københavnimi kalaallit peqqissartut illuannut pulaariartortut itigartinneqartariaqarput. Qanigisaallu nakorsamik akuerisaallutik ingiaqataasimasut Danmarkimiiginnarsinnaapput. Taamaakkaluartorli ajornanngippat angerlaqquneqarlutik. Peqqissartut illuanni 80-it tassani najugaqarput. Taakkulu tassaallutik peqqissartut qanigisaasullu. Peqqissartut akornanni tuniluuttoqaratarsinnaanissaata aarlerinarneranik annikillisaaniarneq pillugu peqqissartut tamarmik immikkut ineeraqalernissamik sapaatip akunnerata siuliani neqeroorfigineqarput. Tamatuma saniatigut peqqissartut illuaniittut qanigisaasut killilerneqartut nunatsinni peqqinnissaqarfiup nittartagaani peqqit.gl-imi allassimavoq. Meeqqat coronavirus pillugu ernumassutillit Tusaannga oqarasuaataanut 80 11 80-imut sianersinnaapput. Meeqqat Tusaanngamut sianeraangamik assersuutigalugu apeqqutit ukua pillugit akissutissarsisinnaapput. Suli atuariartortassaanga? Angajoqqaakka napparsimalissappat? Napparsimasunik nalunngisaqaruma qanoq iliussaanga? Apersortinnissara taamaatiinnarneqassava? Assakka qanoq asattassavakka? Apeqqutit arlaliusinnaapput saaffiginnissutillu sulisunit akineqartassapput. Tusaannga ullut tamaasa ullaakkut arfineq-pingasuniit unnukkut qulit tungaanut ammasarpoq. Nunatsinni suliffissarsiortutut ukioq manna februarimi nalunaarsukkat 2074-inik amerlassuseqartut ukiup siuliani nalunaarsukkanut sanilliullugit 163-inik ikinnerupput. Tamanna Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisit saqqummiussaanni takuneqarsinnaavoq. Suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 2017-imi juulimili ikiliartuinnarput. Tassa ukiut pingajuata qeqqa ikiliartuinnarsimallutik. Angutit arnanut sanilliullugit suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut amerlanerupput. Tamatuma saniatigut 50-it 54-illu akornanni ukiullit suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut amerlanerpaapput. 30-it 34-llu akornanni ukiullit nalunaarsorneqarsimasut tulliullutik. Air Greenland ulluni kingullerni angalaniartunit ullormut 200-300 missaanniittunit saaffigineqartarput. Taamaattumik Air Greenlandip kiffartuussiviani utaqqineq sivisusinnaavoq. Ullullu pingasut iluanni angalasussat ajornanngippat kisimik 70 12 12-imut sianerlutit saaffiginneqquneqarput. Air Greenland tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Apeqqutigineqakkajuttuttaaq akissutaat Air Greenlandip nittartagaani takuneqarsinnaasut timmisartortitseqatigiit allapput. Kattuffiit uku tallimat coronavirus pillugu ilaasortatit eqqissisimannissaanik aammalu inassutigineqartunik naalaarluartarnissaanik ataatsimoorussamik kaammattuutigaat. Ilaasortammi ernumallutik siunnersoqqullutik saaffiginnittarput. Nualluut coronavirusi pillugu atorfillit kattuffiat, Ilinniartitsisut Kattuffiat imak, Nunatsinni Perorsaasut Kattuffiat, Peqqinnissaq pillugu Kattuffiit, kiisalu Kalaallit Nunaanni Ilinniagartuut Kattuffiat ilaasortaminnit assigiinngitsutigut saaffigineqallattaapput. Altså, vi får henvendelser for Virusip nunatsinnut angunnerata kingunerisaanik ilaasortagut nunatsinni innuttaasunit tamaneersut ernumallutik saaffiginnittarput. Saaffiginnissutaat aalajangersimasuunngillat kisiannili nalinginnaasorujussuit soorlu suua, qanoq iliussaanga, suna naatsorsuutigisinnaavara. Peqqinnissaq pillugu kattuffinni ilaasortat coronavirusimik eqqorneqassagaluarunik suut pisinnaatitaaffiginerlugit aamma apersuutigisaraat siulittaasup aamma oqaatigaa. På min egen faggruppe fra Sundhedskartellet er der kommet nogle henvendelser omkring, Peqqinnissaq pillugu kattuffinnut saaffiginnissutigineqartartut ilagaat nappaamik tunillatsissagaluaruma suut pisinnaatitaaffigaakka. Taamaammat apeqqutigineqakkajuttut nittartakkatsinnut ikkussuuppagut, taamaaliornikkut pisinnaatitaaffiit soorlu sulinngiffeqarnissamut tunngasut sulinngiffiullu allanngortinnissaanut tunngasut atuarneqarsinnaapput. Taamaattumik ilaasortagut tunillanneqassagaluarunik angerlartinneqarlutillu paasissutissanik aamma aningaasarsianut tunngassuteqartunik ujartuisarnissaat kaammattuutigaarput. Taamaammat ilaasortaminnut kaammattuuteqarput. Jeg synes, at det var Eqqissisimanissaq aamma inassutigineqartut malinneqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq nalunaarutigissallugu pissusissamisoortoq isumaqarpugut. Pisummi ullormiit ullormut, tiimimiit tiimimut allanngorsinnaammata pisunut malinnaanissaq kaammattuutigaarput. Coronavirusimut akiuussutissaassinnaasoq siulleq inummut misiliutigineqarpoq. Akiuussutissamillu nassaarniarneq sukkasoorujussuarmik ingerlanneqarlunilu pingaarnerpaatinneqartoq Amerikami peqqinnissamut sullissivik NIH oqarpoq. Seattlemi Amerikamiut ilisimatuut coronamut akiuussutissaassinnaasoq inummut siullermeertumik ataasinngormat misiliutigaat. Amerikamiut peqqinnissamut naalakkersuisoqarfiata ataaniittoq NIH, tassa National Institutes of Health, taama nalunaaruteqarpoq. Arnaq 43-nik ukiulik Seattlemi najugaqartoq inunnit siulliulluni misiliutigineqarpoq. Taassuma kingorna allat qassiusut aamma tuimikkut misiliutissamik kapineqassapput. Akiuussutissaq inunnut peqqissunut 45-nut sapaatip akunnerini arfinilinni misileraatigineqassalluni. Coronavirusimummi akiuussutissamik nassaarnissaq innuttaasut apeqqissusaanut atatillugu tuaviuussaasutut pingaarnerpaasoq NIH-imi nappaatit tunillaassuutut pillugit immikkoortortaqarfimmi pisortaq Anthony Fauci oqarpoq. Akiuussutissap misilerarneqareerluni nioqqutigineqalersinnaanissaanut suli ukiumik ataatsimik ukiullu aappaa avillugu sivisussuseqarsinnaasoq nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Parisimi aqquserngit inoqanngingajapput. Frankrigimimi nualluutip coronavirusip tuniluunnera pakkersimaarniarlugu innuttaasut angallassinnaassusiat ullumi marlunngornermi ullup qeqqaniit killilersimaarneqalerpoq. Nous sommes en guerre. Peqqissinissarput pillugu akiuunnermiippugut. Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron TV-kkut aallakaatinneqartukkut ataasinngornermi unnukkut taama oqarpoq. Frankrigimi innuttaasut angerlarsimaannarnissaat aatsaallu pisariaqarluinnarpat anisarnissaat præsidentimit naalakkiutigineqarpoq. Toute infraction à ces règles sera sanctionnée. Malittarisassanik malinninngitsut pillarneqartassapput. Nunallu allat soorlu Danmark Tysklandilu assigalugit Frankrigip killeqarfini aamma matuai. Savalimmiuni inuit coronavirusimik tunillatsissimasut 47-nngorput. Savalimmiuni nakorsaaneq Lars Fodgaard Møller Savalimmiuni Naalakkersuisut coronavirus pillugu nittartagaanni taama ilisimatitsivoq. Taamaalilluni tunillatsissimasut ataasinngormat 18-iusut marloriaat sinnerlugu amerleriarput. Savalimmiuni inuit 247 angerlarsimaannaqqusaapput, 703-llu coronavirusimik tunillatsissimanermik misissorneqarsimallutik. Savalimmiuni politiit Danmarkimi politiit assigalugit killeqarfinni marlunngornermi nakkutilliisalerallartut Savalimmiuni politiit tusagassiuutinut taama allapput. Savalimmiunut tikittut Savalimmiuni najugalittut sulisutulluunniit uppernarsaateqanngitsut peqquteqavinngitsumilluunniit angalasut Savalimmiunut iseqqusaanngillat. Timmisartuutileqatigiiffillu SAS Savalimmiut Danmarkillu akornanni aqagu pingasunngornermiit killiligaanngitsumik timmisartuussisarunnaarallassasoq nittartakkakkut nutaarsiassaqartitsivik Lokal.fo allappoq. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik toqquteqartut maannamut 7949-upput. Tunillatsissimasutut nalunaarsorneqartuni maannamut 197.159-iusuni 81.683 peqqissisimasutut nalunaarutigineqarlutik. Danskit nualluummik tunillatsissimasut maannamut 960-iupput, Savalimmiuni 47-uullutik. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe coronavirus pillugu innuttaasunut nalunaaqutarput malillugu ualimut sisamanut oqalugiarpoq. Danmark, Europa nunarsuullumi sinnera ilungersunartumik inissisimasoq ataqqinartorsuup oqalugiarnermini ilaatigut oqaatigaa. Vi har allerede haft flere dødsfald som følge af coronavirus. Jeg sender i aften min inderlige medfølelse til alle de efterladte. Mine tanker går til alle, der er blevet syge, og til deres pårørende her i Danmark, i Grønland og på Færøerne. Tamatuma saniatigut pisut ilungersunarseruttorneranni sulisariaqavissortut ataqqinartorsuup qujaffigaa. Maannalu inuiaat ataatsimoorluta piffissaq ilungersunartoq qaangerniartariaqaripput, Dronning Margrethe oqarpoq. I farens stund holder vi sammen. Det ligger dybt i os mennesker. Det falder os også naturligt her til lands. Denne gang skal vi vise sammenhold ved at holde afstand. Det er helt naturligt, at vi er bekymrede. Men lad os sammen skabe nyt håb i en svær tid. Taamaattumillu inuit ataasiakkaat akisussaaffimmik tigusisariaqartut ataqqinartorsuaq kaammattuivoq. Inuit ataatsimoorsinnaanerat innersuussutigineqanngikkaluartoq ilaasa tamatumunnga malinninnginnerat dronningip maluginiagaanut ilaavoq. Selvfølgelig er det skuffende og ærgerligt ikke at kunne mødes med sine venner. Ikke mindst, når man er ung. Men I har jo tiden for jer og andre måder at mødes på i denne digitale tidsalder. Min opfordring gælder naturligvis ikke kun de unge. Man kan stadig se grupper i alle aldre, som opholder sig for tæt sammen. Nogen holder endda stadig fester og runde fødselsdage. Det synes jeg ikke, man kan være bekendt. Det er tankeløst, og det er først og fremmest hensynsløst. Tamakkuupput ullumi Qanoruumi angumerisinnaassagut. Aqagu taamaalippat takkuteqqissaagut, paaralusi unnussiorluarisi.